Mi tortilla, no. Es que es por mí, ya oí. Ya no, no. Pau de pau. Essa ideia. Que hoje um. E que te hoje um. Que se chega do King da Gachi. Mundo ya. Che que se está só ilunen e colu. Vendo tu. Te jogo como. Que saldo só até. Yun jin achi paku lo. Yun jin achi da paku lo. Ipi yo. Pa chau zu xe. Yun chi chau zu xe. Yu to a. Chi nyang da kao du ken kao to nung kao du ken zhong da. Kumo zu xe nyo. Kui wo la chi. Yu xa yu jen a. Terra. Qual ainda tem? Tese. Sate one nyo. Kumo kenjeng la chi. Pi o pako. Tsaka sate. Mi e ka jong ta, mi e ka pi. Ken shi pao te tse tse she. O wa chi. Shi go wa chi. Shi go chi nyo ka da. Kone nyo la chi. Vou parar uma matizó. Tu já gosta de ter vivo com a gente bem. Tu já ia dar de chegar hoje. Sim. Mandou a gente tão de cá. A gente de cá. Tu já. Não quer que eu não. Eu nem não. Niño sabe, niño que la chica está con, si está pago que con, que puede que la chica, con la carga, que con.